pirthe along kerengji aphan emek kachechar ta akenangsot. Choklem chodam pen chenglok pirthe alir alon kelangdunji aphan emek kachechar akenangsot binong. Bonta ningkan 36 amek kachechar chedet pen pirthe along kehondun ke kejoi ke kali. La-anchot ta kalisi amethang asomar araje pini arni anta chetheklongle pinlang pu alamthe abangke isi ingjinso meme anpin. Lasonsi pini nanglitum athengno along inut abangpi Kaphir Timungpi ningkan 36 amek kachechar che pen pirthe kehondun alamthe lapen labangso kesung pen nangpajok tha pu Karbi Anglong kethe kiding atum aphan kachiningri pon alamthe arju pon senang. Diphu ward number 10 keparlo Rongkangjang Mohori Dera arong amekar Marcus Terang achor Kaphir Timungpi arta aningkan 60, kedamtang 1966 aningkan osomar kachepathe apor ahut kopi koson pen lone amek chechar chedetlo. Non apor kadokave asomar bangpho chopathesi piso some lapen penan anta chopilo. Bonta pini arni an labangso keso kacholonglok pen ajok amethang asomar, asomar araje inut aphan ta chetheklongledetlo. Komantu aningkan si nangli nangmek kechechar che kopi koson lo? Neli ningkan 1966 aningkan pensi neli mek kechechar che-iklo. Acha, ante kopi ason masi laso amek chechar che-ik tene di? Neli mek kechechar che ke lapu helo osomar aphili chiklo 5 pen. Neli mek chechar chelo neli. Dak doctor along, Diphu doctor along achelang ke, doctor atum nangpu-iklo, mo la khalas lote, checharji. Labangso vitamin pen ne pate adawai nanglodunlo, neli chobomlo. Sitame neli osomar mahang pathekdet sitame chechar che-ikdetlo. Laso mek chechar che pen pini anlo. Ha, labangso aningkan pen chechar che pen non an. Ante tangte ni, nangli somar bang ko-an tong dun di? Neli somar bangpho, arloso somar bangphli, pinso so inut ake bisi lo. Ante nangli koloso oso amahang thek husi, ama aklengsi husi. Oh, aklengsi husi kechechar-iklo. Tangte nangli somar bangpho. Angbong nangli arje ke chetheklongledet khang janglo. Neli pini arni le, kadokave la bangpho osomar anta neli arje chechinine, arje ta theklongle, neli ke ase pen anchotlo. Amek kachechar che pensi kedamtang ningkan 36 penta hem asai lapen sai kachotiki anta karkum kapherai pen loksi sai do anta cheklem ponbomlo. Lasi pirthe alir alon kedo along puthot kelangji aphan aning hang. Lasi Karbi Anglong arat akesung along kaike amat karjapdun thip aning kemenei abangphu mate Team Karbi Anglong kejalin CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen kethe kiding atum nangrapvek tha pusi pherangke athengno along kesung kephodet Kaphir Timungpi pen kerap chohang. Neli muthe bang aphan kerap neli no arjudun longbom apotsi neli ta non la CEM sir atum along neli ta kerap kachohangji aphansi neli nanglitum aphan chopalo, choningri-iklo. Kerap kepajirdunji aphan la screen along kepaklangpon account number 74555155567568, IFSC code UTBI0RRBAGB, mobile number 9435352466 along kahumri vekji aphan ta kachiningri padoponthu. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.